skilgreina svona sérstakar leiðir. Það er búið að vera margra ára undirbúningur og ég held að megi segja að það starf sem þið hafi verið að vinna hérna muni vera fordæmisgefandi bæði fyrir skilgreiningin á því hvað þessi krúnuskilti muni mega verða. Sem er spennandi, eins og allir kom inn á, að áður en að leiðin opnuð, skuli hún strax vera komin á topp 3 yfir áhugaverðustu áfangastaði í Evrópu í ferðaþjónustunni. Það er líka áhugavert að sjá þessa tengingu, 18 sveitarfélaga, fara hérna gegnum 21 sjávarþorp, skoða möguleika meðal annars að fara út frá þessa leið og komast á eina staðinn þar sem getur farið raunverulega yfir Norðurheimskautsveginn. Svæðið sem er þekkt fyrir einhverja bestu aðstæða sem til eru, jafnvel í heimi, til fuglaskoðunar, sela, hvala og auðvitað tilkomu miklar gönguleiðir sem er hægt að skoða ótrúlegustu fjöll og fyrrmyndi, fossa. Það eru til fleiri fossar en Gullfoss. Þess að við vitum að það eru margir sem álpast einhver staðar sem enginn er og það getur verið fallegasti staðar í heimi fyrir viðkomandi. Og hérna er verið að eiginlega búa til óendanlega möguleika með nýjum. Það er ekki hjá því komist að hafa ágjöra vegakerfi landsins og það Vatnsnesvegi sérstaklega. Það er mjög mikilvægt að stjórnvöld, þess að ráðherra og vegagerðin beiti sér fyrir því að efla innviði og standa við fögur fyrirheit um innviða uppbyggingu með því að lagfæra og helst endurbyggja Vatnsnesvegi. Það þarf að gera útskot og útsýnistaði og ég svona, vegna svona nefndi hraðbraut og annað mér að svona ég varst svona að tala svona til léttvegt þetta áhyggjur okkar, Sigurður að þá er, það hefur aldrei verið krafa hérna en það þarf sannlega að laga þetta og ég geti þér ekki séð hvernig fólk að þarf að geta farið, hvað ég að segja, á þann hátt um Vatnsnesvegin eins og þið myndum vilja en það getur ekki stoppa nema við nánast innbyrðum veginn en það kemur allt í ljós. Og þessi lélegu vegir, þetta er ekki einkamál okkar heimamanna því að þegar kemur að samgöngum það fara hagsmunir heimamanna og ferðamanna eru leitt saman.